Noswaith dda gyfeillion. Yn ôl llawlyfr trefn a rheola y cyfundeb llwydd yr hynaduriaeth sydd i fod i lywyddu y gwasanaeth yma, sef gwasanaeth Gollwng, y gweinidog yn gweinidog ni, parchedig Aled Thomas, Aled Hugh Thomas. Ond wrth gwrs, mae yna chydig o broblem. Mi farw'r llywydd, parchedig Hayden Thomas, yn y swydd. Mae'r llywydd etholedig, Mr Michael Jones, i ffwrdd. Mae sawl un o'r cyn-lywyddion yn ei plith nhw, Mrs Margaret Jones Port Talbot a Mr Eifion Williams. Mae nhw'n anfon i ymddeiriadau. Felly rhaid i'r hynaduriaeth dyrchu nôl ymhell iawn yn yr archif i ddod o hyd i gyn-lywydd ar gyfer heno. A felly finna fydd yn arwain y gwasanaeth. Ond wedi deud hynny, mae'n gyd-digwyddiad hyfryd yn mod i yma hefyd ar y Sul. Mae'n hyfryd iawn cael bod yma ar yr achlysur arbennig yma. Felly gadewch i ni gyda'n gilydd. Mi ddylwn ni hefyd fod wedi deud bod ysgrifennydd yr hynaduriaeth yn sâl efo Covid, parchedig David Andrew Jones, yn anfon ni ymddeiriadau a'i ddymuniadau gorau i Aled. Wel, gadewch i ni felly addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. Dewch, addolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth, oherwydd ef yw ein Duw, a ninnau'n bobl iddo, a defaid ei borfa. Gwyddiwn. Ymgrymwn ger bron y tad a'n gwnaeth ni. Ymgrymwn ger bron y mab a'n gwaredodd ni. Ymgrymwn ger bron yr ysbryd sy'n ein goleio a'n harwain. Gan garu ac addoli, rhown ein gwefusau, rhown ein calonnau, rhown ein meddyliau, rhown ein cryfder. Ymgrymwn ac addolwn di sanctaidd drindod, y bythol un, ti yw ein Duw, a ninnau'n bobl i ti, a defaid y borfa. Amen. Ac fe ganon ni yr emyn 620, 620 o Parith eglwys tir Wynwydden wir, darddu ohonot yn ganghennau ir, a llife drw omnid y rasol nodd, nes yn ei ffrwython felys, wrth dy fodd. 620. Ah
gyda drodd y gyffes fer o'n ffydd. Credwn yn yw dad holl y lluog, creawdwr a llywodraethwr pob peth. Credwn yn Iesu Grist, einig anedig fab, ein harglwydd a'n gwaredwr. Trwy ei fywyd, ei farwolaeth a groes a'i atgyfodiad, gorchfygodd bechod ac angau, gan faddau ni ein pechodau, a'n cymodi a Duw. Credwn yn yr ysbryd glân, trwyddo ef y mae Crist yn preswylio yn y credinwyr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr eglwys, corff Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgrythyrau sanctaidd, yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn yfodiad teyrnas Dduw, ac yng ngobaith gwynfydedig y bywyd tragwyddol trwy'n harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennawd dyn ydyw gogoneddu Duw, ei fwynhau byth ac yn dragywydd. Mae'r darlleniad heno o lythyr Paul at y Rhufeiniaid, y 12fed bennod, y bywyd newydd yng Nghrist. Am hynny, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillion, ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly rhowch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch â chyd yn ffurfio ar byd hwn, ond bydded i chwi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chwi allu canfod beth yw ei wyllus, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Oherwydd yn rhinwedd y gras y mae Duw wedi roi mi. Rwyf yn dweud wrth bob un yn eich plith, am beidio a'i gyfrif ei hun yn well nag y dylid ei gyfrif, ond bod yn gyfrifol yn ei gyfrif, ac yn gyson ar mesur o ffydd y mae Duw wedi roi bob un. Yn union fel y mae gennym aelodau lawer mewn un corff, ond nad oes gan yr holl aelodau yr un gwaith. Felly hefyd yr ydym ni, sy'n llawer yn un corff yng Nghrist, ac yn aelodau bob un i'w gilydd. A chanfod gennym ddoniau sy'n amrywio yn ôl y gras a roddwyd i ni, dylem ei harfer yn gyson â hynny. Os proffwydoliaeth yw dy ddawn, arfer hi yn gymesur at ffydd. Os dawn gweini ydyw arfer hi weini. Os addysgu yw dy ddawn, arfer dy ddawn i addysgu. Ac os cynghori, i gynghori. Os wyt yn rhannu ag eraill, gwna hynny gyda haelioni. Os wyt yn arweinydd, gwna'r gwaith gyda gymroddiad. Os wyt yn dangos tosturi, gwna hynny gyda llawenydd. Bydded eich cariad yn ddiracrydd. Casewch drygioni, glynwch wrth ddaioni. Byddwch wresog yn eich serch at eich gilydd fel cymdeithas. Rhowch y blaen eich gilydd mewn parch. Yn ddiorffwys eich ymroddiad, yn frwd eich ysbryd, gwasanaethwch yr arglwydd. Llawenhewch mewn gobaith. Safwch yn gadarn dan o'r thrymder. Daliwch ati weddio. Cyfrannwch at reidiau'r saint, a byddwch barod eich lletygarwch. Bendithiwch yr rhai sy'n eich erlyd, bendithiwch heb felltithio byth. Llawenhewch gyda'r rhai sy'n llawenhau, ac wylwch gyda'r rhai sy'n wylo. Byddwch yn gytun ymhlith eich gilydd. Gochelwch feddyliau mawreddog, yn hytrach rhodiwch gyda'r distadl. Peidiwch a'ch cyfrif eich hunain yn ddoeth. Peidiwch â salu drwg am ddrwg i neb.
Bydded eich amcanion yn anrhydeddus yng ngolwg pawb. Os yw'n bosibl, ac os yw'n dibynnu arnoch chwi, daliwch mewn heddwch a phawb. Pidwch am mynnu dial gyfeillion annwyl, ond rhowch ei gyfle i'r digofaint dwyfol, fel y mae'n ysgrifenedig. My fi piau dial, my fi a dalaf yn ôl, nid yr arglwydd. Yn hytrach, os bydd y elyn yn newynu, rho fwyd iddo. Os bydd yn sychedu, roedd y beth i'w yfed. Os gwneud hyn, byddai'n pentyrru marw o'r poes ar ei ben. Paid â goddef dy drechu gan drygioni. Trechad i drygioni a daioni. Ac i ddew y bor diolch am ei air sanctaeth. Ac fe ganwn ni yr emyn 602. 602, glanhad y eglwys Iesu mawr, ei grym i'w bod yn lân, sancteiddiau gweddi yn ei gwaith, a ffura hi'n y tân. 602. Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddiwn. Am dy eglwys i o'r bendigaid, seinion heddiw fawl ynghyd. Dyn ni'n diolch i ti, o Dduw ein tad, am y fraint o gael perthyn i'r gymdeithas hon. Cymdeithas ac eglwys ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Teulu Iesu ar y ddeiar, o'r dyddiau cyntaf hyd yn awr. A dyn ni'n diolch i ti, nid yn unig am dy fod ti wedi cynnal dy bobl ar hyd yr oesoedd maith, ond am dy fod ti hefyd wedi rhoi arweinwyr iddyn nhw, o genhedlaeth i genhedlaeth. Dyn ni'n diolch nad wyt ti ddim wedi dadal dy hun yn ddi-dyst ac yn ddi-lais
mewn unrhyw genhedlaeth. A dyn ni wedi dod ynghyd heno, Dad, gan ddiolch i ti, am fod yr arweinyddiaeth honno wedi para yma o fewn eglwys y crwys hyd yn awr. Dyn ni'n diolch i ti mai dyna fu o'n hanes ni yma yng Nghymru ar hyd y canrifoedd. Am rai yr wyt ti wedi rhoi i bregethu'r gair, i weinyddu'r sacramentau, ac i ofalu am braidd Iesu Grist yn wastad. Dyn ni'n diolch i ti am gyfnodau o ddiwygiadau cynhyrfus yn ein hanes. Ond dyn ni'n diolch i ti hefyd nad yn yr un ffordd yr wyt ti yn arwain dy bobl ym mhob oes. A dyn ni'n diolch i ti heno felly o arglwydd, am Aled. Diolch i ti am yr arweiniad yma i wedi roi i ni yma yn yr eglwys hon. Diolch i ti am iddo bregethu'r gair yn ffyddlon i ni. Gwnyddu'r sacramentau gydag urddas, ac ofalu am dy bobl di yn dyner. Dyn ni'n diolch i ti yn wir, o Dad, am iddo fod wedi rhoi blynyddoedd o wasanaeth sy'n harglwydd Iesu mewn sawl maes gwahanol. Am y modd y bydd o gynnal dynion a merched ifanc mewn perygl mawr yn wyneb rhyfel, yn wyneb anafiadau a marwolaeth. Dyn ni'n diolch i ti am y dewrder a'r gofal a ddangosodd o dan amgylchiadau anodd iawn dros y blynyddoedd. Ac yn diolch i ti am y modd yr daninau yma wedi gallu elwa ar ei brofiad eang ac ar ei deithiau ar hyd a lled y byd. Dyna ni gyflwyno yntau a'i briodylis i ddofal di, o Dad, gan weddio byddi di yn rhoi iddyn nhw flynyddoedd o hapusrwydd a hamdden yn ei bywyd newydd. Ac yn yr un modd mi rydyn ni'n cyflwyno'r eglwys hon hefyd, o Dad, i ddofal di. Dyn ni'n diolch i ti am ei thystiolaeth i ar hyd y blynyddoedd yng nghanol bywyd y ddinas hon. Am y modd yma i wedi cynnig noddfa i bobl, i ieuenctid, i fyfyrwyr ar hyd y blynyddoedd. Ac am rai sydd wedi arwain yma gydag arddeliad. Ac wrth i ni wynebu ar gyfnod mor wahanol a chyfnod anodd o arglwydd, dyn ni'n gofyn am darweiniad di. Byd ysbryd di yn arwain yr rhai sydd yma'n arwain ar hyn o bryd. Dyn ni'n llawn sylweddoli o arglwydd nad ydy arweinyddiaeth ddim yr un peth ym mhob oes a phob cenhedlaeth. A dyn ni'n diolch i ti am rai sydd gennym ni yma ar hyn o bryd. Yn bobl o weledigaeth a mentergarwch. A dyn ni'n ei cyflwyno i ti o arglwydd y byddi di yn ei harwain nhw. Fel y bydd y cyfan a nawn ni yma eto yn yr eglwys hon, yn unol a thewyllus di, ac yn fodd i ddwy'n gogoni am ti enw, ein harglwydd Iesu Grist, ei phen. Ac yn olaf o arglwydd, dyn ni sylweddoli yn bod ni'n rhan o rywbeth mwy o lawer yma, yn rhan o's eglwys di ar hyd a lled y byd. A dyn ni'n cyflwyno ein cyd-gristnogion i ti ym mhob man heno.
Rhai sy'n addoli di mewn gwahanol ieithoedd a gwahanol draddodiadau Cristnogol, ond pob un sydd â'i gliniau yn plygu, a'i tafodau'n cyffesu fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Yn arbennig fe gofiwn ni am rai sy'n addoli di dan amgylchiadau anodd a thanerledigaeth, fel y mae wedi bod yn wir ers dechrau dy eglwys di. Dyn ni'n ei cyflwyno i ti mewn sawl gwlad heno, cyn gweddio byddi di yn parhau i'w cynnal, fod hynny'n aml iawn yn wyneb erledigaeth ffyrnig a chreulon. Cliw ein gweddiau felly o arglwydd, a chymer ni bob un ohono ni, wrth ni ddod i'n cysegru'n hunain o'r newydd, yn dy wasanaeth, yng ngwasanaeth dy eglwys, yng ngwasanaeth ein harglwydd Iesu Grist yn y byd. Mae'n bod ni'n gofyn y cyfan ynghyd a thwaddeuant am ein holl ddiffygion yn ei enw sanctaidd ef, i'r hwn y byddor gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Ar ôl i ni ganu'r emyn nesaf, mi ddaw Thomas, ysgrifennydd yr eglwys, Thomas Williams ymlaen i ddweud gair ar ran y blaenoriaid a'r eglwys. Ond yr emyn 776, 776, a fyno ddewrder gwir o deied yma. Mae un a ddeil ei dir ar law a hynda, ni all temtasiwn gref ei ddigalon i ef, i ado llwybrau'r nef, y gwir bererin. 776.
bedron, Mae'r emyn rydyn ni newydd ei gannu'n ein atgoffa fod rhaid i weision Crist ei ddilyn a mynnu dewrder, mwyn cydgerdded gydag ef, a fyno ddewrder gwir. Yn Saesneg, he who would valiant be. Mae'r geiriau yn adleistio adnod arwyddocaol ac arbennig iawn o lyfr Ioan, pennod 12, adnod 26. Os yw rhywun am fy ngwasanaethu i, rhaid iddo fy nghanlyn i. Lle bynnag yr wyf, yno hefyd y bydd fy ngwasanaethwr. Os yw rhywun yn fy ngwasanaethu i, fe gaiff ei anrhydeddu gan y tad. John Bunyan sipia'r geiriau'r emyn ac Owen Lloyd y cyfieithiad. Mae John Bunyan yn adnabyddus fel awdur y llyfr hwn, Taith y Pereryn. Dyn a deithiodd lawer yn ei oes. Yn ifanc fel milwr yn yr llyfr cartref yn Myddin Cromwell. Fel tinker, neu saer gwyn yn trwsio teclynnau a sosbennu o ddrws i ddrws. Ac yna, fe deithiodd hefyd fel pregethwr crwydrol. Ond hynny heb drwydded. Fe'i garcharwyd o'r herwydd, yno mewn carchar ysgrifennodd nifer o lyfrau gan gynnwys Taith y Pereryn. Dewis ein gweinidog, Aled oedd emyn John Bunyan. Mae Taith Pereryn yn thema gyson a phwysig yn ysgrifa Aled a'i bregethau. O wybod cefndir Aled mae'n thema briodol ac yn llawn ystyr. Gwyddom ei meideithia fel milwr ac ar drywydd y Camino i Santiago de Compostela. Hefyd, gwyddom ei mi barch amlwg at deithia yr apostol Paul. Ni all unrhyw bereryn barhau yn ddiddiwedd heb oedi o bryd i'w gilydd ar daith bywyd. Y mannau aros fel petai, y rhain sydd yn ein atgyferthnu. Y mannau addoli yn aml iawn ar hyd y ffordd, a gwyddon am barch Aled at fangre sanctaidd. Pwysigrwydd yr angen i ymdawelu, y defosiwn ac y ddoliad. Y pethau sydd yn ein cadw a'n cynnal ar gyfer y daith bywyd o'n blaena. I Aled aros yn y fangre sanctaidd hon am 6 blynedd, mae'n anochel dweud ffarwel gan fod cymal nesaf taith Aled ar ddechrau. Mae gennym ni yn y Gymraeg ymadrodd hyfryd
o ganu yn iach. Mae rhywbeth llawen a'r llesol yn y geiriau hynny. Yn yr un ysbryd, dymunwn hynny wrth i ni ymffarwelio a galed. Hir oes i chi a delyth. Mae'n briodol datgan diolchgarwch a gwerthfawrogiad am gyfnod aled, ac edrych ymlaen at y dyfodol. O edrych ar y fori yma yn y crwys, rydym ninnau ar daith. Gallaf eich sicrhau mae blaenoriaid gweithgar gennym yn cydgerdded ac yn cydweithio. Gan adleisio'r emyn gallaf gadarnhau, maent oll yn ddewr. Mae englyn mawr ar Williams Parry am neuaddgoffa mynytho yn hysbys i ni gyd. Adeiladwyd gan glodi, nid cerig ond cariad yw'r meini. Cyd ernest yw'r coed arni. Cyd ddeheu a'i cododd hi. Mewn oes sydd yn rosfa o ddewisiadau, nid yw codi adeilad yn ddigon bellach i fynegu cariad cymuned ac i ddod â phobl at ei gilydd. Mae rhaid i ni fel pobl sydd yma i wasanaethu Duw fod yn gerig dynol os hoffech chi, yn gongl feini, yn meddu ar ac yn fwy pwysig yn ymgorffori cariad hwnnw. Heddiw, codi'r ysbryd ydy'r gamp. Mae'r cyd-ddeheu dal yr un mor bwysig ac hynny sydd am ein codi. Roedd Aled wedi cyfleu hyn yn berffaith ac yn hyfryd yn ei lythyr cyntaf i'r gadwyn ar gychwyn ei weinidogaeth. Rydym yma i gymell, calunogi, cysuro a charu ein gilydd. O wneud hynny, rwy'n siŵr y bydd y daith yn un lawen a hyfryd. Yn syml, dyma'n swyddogaeth fel gwasanaethwyr Iesu Grist. Mi fydd reilwyd wastad yn gynnes yma yn y crwys, yn enwedig yn llythrenol pan fydd y system rysogi newydd gennym ni. Ond y gamp yw ymgorffori'r cynhesrwydd hynny, tua allan, yn y maes, ar dir yr ofalaeth, ceisio'r cynteddau'r arglwydd nid yn unig yn yr adeilad hon, ond yn mhob man. Gad i'n traed ledaenu'r cariad fel dywed Dewi Jones yn ei emyn. Ymlaen yw'r neges sydd gennyf, a hynny gyda diolchgarwch i Aled, i'n blaenoriaid ac i chi fy nghyd-aelodau. Yn olaf, diolch i O.M. Lloyd am gyfieithiad emyn grymus John Bunyan. Does allu yn un man i ladd ei ysbryd. Fewwyr y daw i'w ran dragwyddol fywyd. Diysgog yw ei ffydd a rhag pobofn yn rhydd. Ymlaen ran nos a dydd fel gwir bererin. Diolch yn fawr iawn, Thomas, am y geiriau diffyant a'r anerchiad greunus yna, rhywbeth i ni gyd i gofio yn sicr. Fel cyfan ydw i am ei wneud ydy yn gyntaf oll fel cyfaill i Aled a chydweinidog iddo ydy yn bersonol. Diolch yn fawr iawn i ti, Aled, am dy gwmni a sgyfillgarwch hefyd dros y 6 blynedd dwytha yma. Dyn ni wedi cael nifer o sgyrsiau ddigon diddorol am y gwaith a gwahanol agweddau ar y gwaith. Ac ai hefyd ddiolch i ti am dy ffyddlondeb i waith yr hynaduriaeth, gan y dyna dwi fod i wneud yma heno yma, ond dwi'n gwneud hynny'n ddiffiant, a phwyllgora yr hynaduriaeth yn ogystal. Dwi'n gallu edmygu, Aled, llawer o bethau, ond am un peth yn arbennig. Mae o'n ymgorfforiad o ecwmeniaeth ar waith wedi gweinidogaethu mewn mwy nag un enwad a mwy nag un maes, ac wedi rhoi
o'i ora mewn bob mas o ffyrdd gwahanol yn wir yn y meysydd hynny. Felly, ar ran yr hynaduriaeth, ac fel y dwedodd Thomas ar yn rhan i gyd wrth gwrs, gael ddymuno dda iawn i ti a Delyth yn ystod y blynyddoedd sydd i ddod. Ddeud i mlaen o'n ysgol i dda mwyn y cyfeillion sydd ar Zoom i fyny fanno. Ar ran hynaduriaeth, Morgannwg Llundain, a thrwy eich aniatad, a rwyf yn dy ryddhau di o'r cyfrifoldeb a sodwyd arnat i fod yn weinidog ar yr eglwys hon. Diolch yn am bob ymdrech anoethos di bregethu'r gair, i wynyddu'r sacramentau ac i wylio'r praidd. Hyderwn a fydd y lafur yn ofer yn yr arglwydd. Dos mewn tangnefedd. Bendithied yr arglwydd ei achadwedd di. Llewyrched yr arglwydd ei wyneb arnat. A thrigarhaed wrthyt. Dyrchafed yr arglwydd ei wyneb arnat. A rhodded i ti. Dangnefedd. Pob bendith Aled, pob bendith i dyfodol. Diolch yn fawr iawn, Glyn. Diolch i Thomas, diolch i chi gyd am fod yma heno. Mae trefn rhywbeth fel hyn yn hollol newydd a gwahanol i fi, ond mae'n hyfryd i dod ar a chwmpawd gweinidogaeth i ben a i ddynodi fe fel un gyda Gwasanaeth Gollwng. Pan glywes i'r term Gwasanaeth Gollwng, o'n i ddim cweit yn siŵr beth i ddigwydd. Blynydde nôl, o'n i yn Nether-Ifn, nes i'r jumps course gyda parachutes, o'n i'n gobeithio mai nag rhywbeth tebyg i hynny bydde fe. Ond Thomas di sôn llawer am John Bunyan a'i emynt a'i waith traeth y Pererin a'r syniad yma o bere'r undod, ein bod ni byth yn aros yn yr un lle ac yn yr un man yn y bywyd Cristnogol, ond bod e'n rhywbeth sydd yn symud ymlaen. A mae pere'r undod pob un ohono ni fel Cristnogion yn wahanol, a mae'n siŵr gallwn ni edrych yn ôl dros gyfnodau ac edrych yn ôl at eglwysi arbennig a lleoliadau arbennig sydd wedi bod yn allweddol i ni a dyfnhau ein ffydd ni. Mae gweinidogaeth pob gweinidog yn wahanol. Mae'n hyfryd gweld Robert yma heno. Coleg Diwynyddol nôl yn dechrau'r 80au, ges i'n ordeinio nôl yn 1983. 23 oeddwn ni ar y pryd, ac oedd pobl yn gweud, wel, mae hwnna'n ifanc, ond ar y pryd oedd yna digon ohono ni tua'r oedran yna yn cael ein hordeinio, rhyw 39 mlynedd felly. A mae'r daith dros yr holl fynyddoedd hynny i mi wedi bod yn wahanol. A fel oedd Glyn yn cyfeirio, mi nes i newid ceffil, os mynnwch chi, yn eitha cynnar yn yngweinidogaeth, dechreuais i yngweinidogaeth tua'r adeg yma o'r flwyddyn yn Sasiwn y Dwyrain, yn Sasiwn Saesneg ni, gyda gofaledd Saesneg yn Abertawe, Argyll, Rhythings, Terrace Road a Gos Mission. Gofaledd y bedair eglwys fyna. Ac ar ôl cyfnod yna, rhyw 2 flynedd yna, teimles i mod i'n cael yn arwen neu cael yn nenu mwy at addoliad Anglicanedd. A felly nôl i'r coleg amdani, nôl i goleg Mehangel Sant fel oedd hi yn Llandaf i hyfforddi ar gyfer urdde yn yr eglwys yng Nghymru. Curadaeth Mhlwyf Llandeilo, ac yna oedd hi yno lawr i'r gorllewin, o'n i'n reithwr Plwyf Llangranog. Ac yn 1988 nes i ymadael â Chymru, ymuno ar lleoedd arfog, a ddim trwy'r restru trwy'r holl lefydd BS yn ystod y blynyddoedd hynny, ond dechrau ar weinidogaeth o'n i'n teimlo mod i wedi cael yn ngalw ato fe. A pan ges i'n ordeinio gyntaf, roedd yng ngwallt i'n hir, lle oedd Robert yn cofio hynny. Pan ges i'n ordeinio wedyn yn y ffeirad, oedd e'n dechrau mynd yn fyrrach. Pan nes i'r lleoedd arfog, ath e'n fyr iawn. Dros y blynyddoedd, fe ath y gwallt yn wyn. A phan des i'r crwys oedd y bellach yn wyn. Rwy'n falch i ddweud bod y dal yn wyn a bod y dal yno ty beth. A mae hwnna jyst bod y straen ddim wedi bod yn ormod am hwn i yma yn y crwys. Ond gyda'r blynyddoedd hynny, mae dyn yn gofyn iddi hunan, wel, be dwi wedi dysgu? Dwi wedi dysgu llawer o wahanol eglwysi, gwahanol traddodiadau,
a mae'n siŵr bod y gwahanol traddodiadau dwi wedi bod yn rhan ohonyn nhw wedi dangos eu hunain. Yn rhyfedd ddigon, a ni'n meddwl nôl dros y blynyddoedd, mae'r rhan fwyaf o'n gweinidogaeth wedi bod ar label neu ar drwydded Eglwys Loegr, ar drwydded Archesgob Caergaint. Pan ych chi'n gaplan yn y lleoedd arfog, ych chi'n cael eich gosod o'r neilltu yn Palas Lambeth, a chi'n cael trwydded Archesgob Caergaint. A mae hwnna'n caniatáu i chi weinidogaethu unrhyw le yn y cyfundeb Anglicanedd. A wedyn dychwelyd nôl i Gymru, dod i'r crwys chydig dros 6 mlynedd yn ôl. Mae'n rhyfedd, dim ond yn ystod y 6 mlynedd ola yma dwi wedi gweinidogaethu trwy gyfrwng y Gymraeg. A dyna'r gwahaniaeth fawr bod weddill yng ngweinidogaeth wedi bod tu allan i Gymru, a hyd yn oed yng Nghymru wedi bod yn weinidogaeth Saesneg. Wedi bod yn braf iawn dychwelyd full circle os mynnwch chi i Gaerdydd i orffen yr yrfa ag sy'n addysg. Fel mae Arwel yn gwybod yn ysgol Rhydfelen, ond heb cael cyfle i ddefnyddio'r Gymraeg yn gyhoeddus dros yr holl flynyddoedd nes i mi ddychwelyd i Gaerdydd i'r crwys. A fi'n ddiolchgar iawn am y cyfle i wneud hynny. Diolch yn fawr iawn am gefnogaeth Mr Bob Roberts i ddechrau, ac wedyn Mr Thomas Williams fel yr ysgrifennydd. Mae'r ysgrifennydd yma yn y crwys, mae'n waith, lle mae cymaint o waith yn digwydd y tu ôl i'r llenni, a dwi'n siŵr bod Glyn hefyd yn gallu ategu hynny bod gynnon ni pobl o calibr o safon yn ein gwasanaethu ni fel trysorydd ac fel ysgrifennydd y crwys. Felly diolch yn fawr iawn i chi y blaenoriaid hefyd a'r ffyddroniaid sy'n tapio mewn o wythnos i wythnos. Ar ddiwedd y dydd, gefnogaeth gorau gallwch chi roi i unrhyw weinidog neu unrhyw arweinydd mewn eglwys yw y ffyddlondeb tawel syml yna. Pobl ni'n gwybod pan ni'n sefyll yn y pulpud, mi fydden nhw yno a mi fydden nhw yn cyfrannu. Felly diolch yn fawr iawn i chi hefyd. A'n hemyn ola heno, 259. Cofiwn am gymisiwn Iesu cyn ei fyned at y tad. Ewch, pregethwch yr efengil, gwnewch ddisgyblion ym mhob gwlad. Deil yr Iesu eto i alw yn ein dyddiau ninnau nawr. Ef sy'n codi ac yn anfon, gweithwyr yw gynheuaf mawr. 259.
Moliant i ddiw y tad a'n creodd ni. Moliant i'r mab, yr Iesu a'n prynodd ni. Moliant i'r ysbryd glân am eiddoniau i ni. O drindod sanctaidd, cadw a chymorth ni. Ewch mewn tangnefedd i garu ac i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac ydrigo gyda chi, yr awr hon hyd byth. Amen.